Пирамидаҿы шәыхәмарны имарианы ԥара зырҳарц зҭаху зегьы агәыԥ шәалала, аха раԥхьаӡа акәны 500, 1000, мамзаргьы 3000 мааҭ аԥара алашәҵароуп. Аҵыхәтәантәи амчыбжь азы асоциалтә ҳақәа рҿы ирацәахеит ари аҩыза алаҳәарақәа. Иабанӡашәарҭоу ари аҩыза асистемала аԥара арҳара, насгьы уи лыҵшәас иамоу ҭаҳҵаарц ҳаӡбеит. Ҳтәылаҿы ари аҩыза аԥара арҳара аформа цәырҵижьҭеи уамак ҵуам, аха еилкаам амзызқәа ирыхҟьаны ауааԥсыра ирласны ирылаҵәеит. Пирамида ахархәарала аԥара арҳара зҭаххаз рацәаҩхеит. Статистикала ҳазлацәажәо ахәмарра хкы аҿар еиҳа иаднаԥхьалоит. Уи ус шакәу еилукаауеит асоциалтә ҳақәа рҿы ирыҩуа алаҳәарақәа рыла. Мариала аԥара арҳара еснагь ашәарҭара шаҵоу зегьы еилыркаауеит, аха егьа ус иҟазаргьы, исықәҿиаргьы ҟалоит ҳәа згәы иаанаганы аԥара алаҵаны ихәмаруа рацәахеит. Ҳара ҳзызҵаауаз астудентцәа ирҭахымхеит акамераҿы пирамида ишыхәмаруа атәы аҳәара, аха дара ражәақәа рыла, рҩызцәа аӡәык-ҩыџьак аԥара андырҳа ашьҭахь, даргьы ирҭаххеит ас еиԥш иҟоу асистема ахалархәра. Ахәмарразы иалаҵатәу аԥара уиаҟара иахьырацәам аҟнытә уаланагалоит ҳәа азгәарҭеит дара. Ҳәарада, аҿар зегьы ргәаанагара еиԥшым. Ари ахәмарра саларгаларц зҭахыз рацәаҩын, аха иаразнак агәрамгара сызцәырнагеит ҳәа азгәеиҭоит астудент Аслан Аршба. Я считаю, что ни к чему хорошему это не приведёт. Вообще, слова «пирамида» и «финансы» в одном предложении уже внушают недоверие. Почему это так популярно в стране? Я думаю, просто у нас идея не работать и получать деньги, поэтому все сейчас спохватились, как бы этим заняться, как бы поднять деньги, из 1000 сделать там 10 или как это работает. Я на самом деле не вникал в саму схему, что как устроено, потому что, ну, мне как бы не особо интересно в этом участвовать. Хотя повсеместно, начиная вот от университета, заканчивая работой, уже все этой идеей одержимы, собирают людей. Я не знаю, к чему это их приведёт. Ну, если кому-то повезёт что-то там заработать, получить, молодцы они. Вот только об остальных не особо они собираются думать, как я понял. Абинартә системала ишьақәгылоу апирамида аус аурц азы аӡәы иҿикаауеит агәыԥ, иадиԥхьалоит аԥара ашәара зылшо ҩыџьа. Урҭ иадрыԥхьалар ауп даҽа ҩыџьа. Абасала, 15-ҩык инарзынаԥшуа агәыԥ иалалаз ауаа иршәыз аԥара еизганы, апирамида аханы игылоу аиҿкааҩ изынарышьҭуеит. Убри алагьы иара асистема далҵуеит, уи иҭыԥан апирамидаҿы иҵагылаз днеиуеит. Еиҿкааз агәыԥ аҿы зегьы аӡәаӡәала аԥара еизганы ироурц азы иаҭахуп даҽа 30-ҩык аԥара алаҵан ихәмаруа радыԥхьалара. Абасала, иадыԥхьалатәу ауаа рхыԥхьаӡара есааира еиҳахалароуп, аха иазгәаҭатәуп ԥыҭраамҭак ашьҭахь ари асистема зҽалазырхәырц зҭаху шмаҷхо. Усҟан ауп агәыԥ аҿы аԥара алазҵаз акагьы рмоукәа ианаанхо. Азиндырыҩцәа изларҳәо ала, ахәмарра еиҿызкаауа рзы азакәан ԥынгыла рнаҭом, аха аҭоурых аҿы имаҷым ас еиԥш ауаа зжьо асистемақәа аус аныруа. Урҭ лыҵшәас ироуа акоуп, 90% иалахәу ауаа рԥара рцәыӡуеит ҳәа азгәеиҭоит Аԥснытәи аҵәахырҭатә банк ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Георги Абыхәба. Как и любая финансовая пирамида, данная затея ничем не отличается от предыдущих. Вот вы упомянули здесь печально известный МММ. Что их объединяет? В первую очередь то, что по итогу, по её завершению, очень много пострадавших в финансовом плане и мизерное количество людей, которые получили там некую прибыль. Такого рода пирамиды, они имеют свойство быстро приобретать общественный ажиотаж, даже, можно сказать, резонанс, и также быстро заканчиваться. То есть их жизнь не длится долго. Аԥсны иқәынхо ауааԥсыра шмаҷу ала зегьы еибадыруеит, мамзаргьы аиуара рыбжьоуп. Ас еиԥш иҟоу ауаа зжьо афинанстә усмҩаԥгатәқәа ҳмилаҭтә етикагьы иақәнагаӡом ҳәа агәаанагара имоуп аспециалист. Ну, специфика внутриабхазская состоит в том, что здесь эту финансовую пирамиду можно назвать «подставь друга» или «подставь товарища», потому что все просят друг друга вступить в неё, и чем больше участников, тем больше будет пострадавших. Я бы, наверное, разделил участвующих в данной финансовой, так скажем, затее на две категории. Первые лица — это те, кто любой ценой хотят поучаствовать в каком-то высокорисковом предприятии, ввязаться в неё и постараться получить некую выгоду. А вторая часть — это те люди, которым стыдно отказать своим друзьям, знакомым. И вот они тоже оказались втянуты в эту, так скажем, непонятную аферу, результатом которой станет то, что они останутся без вложенных средств. Аҿар рыбжьара убасгьы ирацәаҩуп ари ахәмарра зхы алазмырхәуа, уимоу, иаҿагылазгьы. Известно много историй, таких как и МММ пирамида, и новые пирамиды. Завлекают молодёжь, но да, наши друзья некоторые играют, но мы не считаем нужным это делать. Лучше вот играть в шахматы, в шашки, там, в карты, кто играет, что-то другое делать, чем заниматься этим. А если вы уже взрослый человек, то, скорее всего, лучше пойти работать или чем-то другим заниматься. Аԥсны иалаҵәаз ахәмарра апирамида аспециалистцәа ражәақәа рыла, ирласны ишиҿиаз еиԥш, убасгьы ирласны иаангылоит. Убри аҟнытә, ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟарҵоит, ашәарҭара зҵоу асистема рхы аларымгаларц азы. Саид Џьарсали, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.